Mira esta bomba, y es que la jefa del gabinete de la Casa Blanca admitió que Trump está bombardeando lanchas en el Caribe para sacar a nuestro presidente Nicolás Maduro, no para combatir al narcotráfico. La misma resaltó que la estrategia de Donald Trump es bombardear hasta que el presidente Nicolás Maduro se rinda y se quedará esperando, porque aquí todos sabemos que nuestro presidente no se deja doblegar por nada ni por nadie.